Sagona pn aya a manga timpo, na oma tano pn aya a timpo na niya tano sa timpo a niya a pakaoma so kapagapatay sa faji'ah. Nahnu fi zaman mawti faji'atin. Tig o manga ulama, niya tano sa timpo a niya a surprise so kapagapatay. Wa mawtu faji'atin alamatun min alamatis sa'atis sughra. So kapatay a surprise na isa bn oto a palatandaan kano manga palatandaan o kabangkit sa doniya a manot a palatandaan. Aya maana oto pn ka mayanengka rni makaoma i kapatay a surprise. Mangi-surprise, ustad. Makagiya oto ba mando pn, o na minatay rn bs. Kagiya oto pn sa ragat a kabangwasa sa ra na minatay rn bs. Kagiya oto ba ko opisina pn na minatay rn bs. Kagiya na pndagang pn, ka businessman. Na kna ka minatay rn bs. May sampong kagiya oto ka ba masero man sa motor na minatay. Oto ba i surprise. Marakl i ganggula mamba. Mbalabala niya, na kasagipa tano sa maya, intingan a pakamotaba sa Facebook a niya, na kasagipa ini, marakl man a di niya pakapost a pamapatay sa mbalabala. Oman dn gay timbang a pakapost a pamapatay, na anda man. Na pira kataw pamn. Faji'ah, mawtu faji'ah. Da manga sakit in, da pnggraman in. Ito ko pamapatay. Faji'ah. Na amay ka kamenengka wa 'alal insanil aqili. Aya tig iyan dait sa kano babay, ndo so mama a bright, na amay ka menini mamba a katatamanan, na aya dait sa kanin na paganay a nggolan in tig o manga ulama, na an yubadira ila tawbatin nasuhi qabla fawatil awani. Minganay ka i sanggolan ka, as a Muslima ka, babay ka Muslima, odi a mama ka Muslima, wata matowa, aya paganay a nggolan ka amay ka makineg ngka, domain ngka, majiman ngka, i marakl i ba mapatay niyan sa pakatokoy ka pagapatay niyan. Na aya paganay a nggolan ka na dagari ka i kambagong buhay ngka. Tawbat ka sa Allahu Ta'ala. May da man karosan ko. Malinis i konsiyensiya ko, di ka pdara karosan ngka. Karna anto na adn a lima ngka. Adn a alim ngka. Odi na ska na ka-50 ago ngka na ka-10 ago bo i kapzasambayang ngka. Aya bo mando kano mangka raka bo sambayang. Adn ka dosa ngka. Kullu ibni Adama khata. Kullu ibni Adama khata'in wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kullu ibni Adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Langon o moliyato ni Adam, babay pn sa mama, na khata, malimban. Kandosa. Ogaid a wa khairul khata'ina at-tawwabun, aya ron pinakamapiya kano manga limban na magombay a bagong buhay. Qabla fawatil awan, sa onaan a di pn kaoma so wakto anto a kapatay ngka. Na mbagong buhay ka ron. Pangni ka sa ampon sa Allahu Ta'ala, "Ya Allah, ampon ako." So manga wata matgl i katharo iyan sa loks, mbagong buhay ka ron. Ka ron siya ba mawawid sa loks iyan. Na pangni ka ron sa ampon sa loks ngka taman kano o Allahu Tabaraka wa Ta'ala. Kaway kaysa tig o manga ulama, da i tanggolan a taw, amay ka maini maya ba, na mamagaya sa tawbat. An yubadira ila tawbatin nasuhi qabla fawatil awan. Ikadowa tig o manga ulama a da i tanggolan in, na an yubadira bil a'malis salihah. Paganay oto na an yubadira ila tawbah an-nasuhi qabla fawatil awan. Ikadowa na an yubadira bil a'malis salihah. Nggan-nggan skaniyan, nggolawla sa ndor i katawan iyan a galbk a mapiya, a mapiya kano o Allahu Ta'ala a nggolan iyan. Aya ba kapangagiya niyan. Mapiya niyan a galbk. Ka kajawapan a kasorga. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Antaa i taw a minokit sa kano isa a lalan. Sa maana aya no katiga, lalan a mamba i pagokitan. Di kna bo lalan a mani. Aya maana na man salaka tariqan, taw na giya sa okit a so kapangagibo. Ustadh, di ako ron pakaisa sa madrasa ka matowa ako ron. Na oman seminar, salaka tariqan. Na giya sa okit a makapangagi. Ustadh, di ako man pakapangagi ka sagona na bawal i face to face. Tig iyan a linod ako ron ka asar makakineg ako sa manga muhadara o manga ulama, salaka tariqan. Na giya sa okit. Kagiya kamaito, na an yubadira bil a'malis salihati. Kanggolawla sa galebek a mapiya. Anda i taman a magagan ka, qabla an ya'tiya aw qabla an yaqula ya laytani qaddamtu li hayati. Ikadowa nggolawla, tig o manga ulama, anda ron i kakineg ka sa marakeb a mapatay a mufaja'a, faji'a, surprise. Na anda i katawan ka galebek a mapiya, nggalebek ka sa onan a ripan goma so giya o hari kiyama. A so giya o hari kiyama na aya madtaw o taw, ya laytani qaddamtu li hayati. Kadnan ko, na pambalingan ako sa doniya, ka nggolawla ko sa galebekan a para kano oyagoyag ko sa ona, aya maito so gay moli. Na da ron doniya ka na gobal. Na binasa ron, na bangkit ron. Na makajendit so taw, makaoma so giya o hari kiyama na onan a ripan goma into ba a gay na nggolawla ka ron sa manggalebekan a'mal as-salih. Di kena peman aya kondisyon sa kanggalebek sa amal a mapiya masla i kapegayan ka on. Manot bokir, basta nggoniyat ka sa mapiya. Na kadzadaka ka sa isa a pilak. Na kapamando ka sa ilmo. Na kaawa ka sa pakasikot siya kano lalan, amal a mapiya. Ka di kena aya basihan i di marakel i galebek i tanorin wa. Di kena aya basihan i marakel i galebek. Aya basihan a piya pan manoto a sii na ikhlas. Toos ka kano ati ngka. Giya pitharo o Allahu Ta'ala, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Wa lam yaqulillahu tabaraka wa ta'ala, "Aktharukum amala." La. Di kena aya pitharo o Allahu Ta'ala sa ayatan aniya i ente marakel i galebek ko. Ka aya pitharo o Allahu Ta'ala ente i ikhlas i galebek iyan. Alladhi khalaqal mawta wal hayata, so Allahu Ta'ala i atag iyan a minaloy kano kapatay ago so koyag, liyabluwakum, ka pembatayon kano, sekano marakel a taw. Ayyukum ahsanu amala, o enten den ba sekano i mapiya i galebek iyan. Na da a dawan a ayatan i ayyukum aktharu amala. Ente marakel ka, aya pitharo na ente mapiya. Apiya pen pero bo, aya importante, ikhlas kano ati ngka. Na kaonot sekano bitiyaan o Qur'an o hadith. Na seka i temo sa pawan to i apiya pen libobok ka bo. Aya importante na penggowaan ka so amal sa lillahi ta'ala. Kena pasikatan. Di kena badogan, di kena bongga. Ogira ikhlas. Bangagi ka kano ilmo ka, ndo ka gepes kano ka jahil. An yarfa al-jahlu an nafsik wa an ghairik. Tig i Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani. Aya kabangagi na taw, na ndo ka awa i di anto kataw kano ginawa ngka. Ndo ka awa so di kataw kano sako sa pereng ka. Aya maana anto, pamando ka. Pamando ka so ilmo ngka, pamando ka so manga wata ngka, pamando ka so manga pamilya ngka, so manga ali ngka. Na anto i maana na an yarfa al-jahl an nafsika wa an ghairik. Ikatero a nggolawla ka makineg ka di maebe, ba mapatay niya sa surprise, na an yuhasiba nafsahu, an yubadira bi al-muhasabah. Aya nin dakaran na imuhasaba nin so ginawa nin. Aya ped o muhasaba na ped o taleng ka. Ipembalidate ngka so ginawa ngka. Ndo ka na taman. Nginan sampai sa gona na di ka pon mato makapras. Oman i kay kapangagi ngka. Karena siya manga taw sampai sa gona, di pa mato makapedas. Di pa muhasaba i ginawa. Nginan mato karjambayang, oway, mato ko kira, nisiter imam ko. Na kano pan i kajambayang ka, ada imam ka sekarni, ba imam sa ginawa ngka. An yuhasiba nafsah. Aya pitharo o Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-kayyisu man dana nafsahu." Aya ron pinaka-bright a taw na dana nafsahu, ay hasaba nafsahu. Wa amila lima ba'dal maut. Ndo minggalebek sa galebekan a para kano oriyan o kapatay niyan. Ndo be bright a. Di kena aya bright i oman so on, arnte o kamili niyan. Ogira di ngka katawan, ndo pon mawasa melo mamal. Aya man di ta katawan haram atawa ka halal. Aya bright a taw, tig o Nabi Muhammad, so Nabi i miyaksi ron. Man dana nafsahu, antaa i taw a tinotal iyan i ginawa niyan sa onaan a rapan matotal, wa amila lima ba'dal maut, na minggalbk sa galbkan a para kano oriyan o kapatay niyan. Anto ba i ikatlo a dait a nggolan o taw, tig i Sheikh Abu Islam Taha bin Abdul Wahid. Isa a masa a molid i Sheikh Al-Albani sii sa Maja Ordon, iran taga Misr i asal iyan a mama. Na anto ba, nahnu fi yawmi, aw nahnu fi mawti faj'atin. Sagona ba niyan timpo na niya tano, nahnu fi zaman mawt faj'atin, niya tano sa timpo a niya a surprise so kapkaoma o kapatay. Wa 'alal insanil aqili idha ra'an nasa yamutuna faj'atan an yubadir bit tawbatis an-nasuh. Tawbat skaniyan sa katawbat a nasuh. Ikadowa na an yubadir bil a'malis salihah qabla an yaqula ya laytani qaddamtu li hayati. Ikatlo na an yuhasiba nafsah qabla an yuhasab. Kwintaan iyan so ginawa niyan sa onaan a di pn gatotal. Aya dn ikapat na an yukthira dhikral maut. Pakarakl i katarong iyan sa kapatay. Di no ba ginogoti i bitiyana manga taw na ba mitna, tig iyan di no pntarmi kapatay ka ba ka makagatowa. Ka sangka on ba tig iyan pbaon. Kabotaan iyan oto. So Nabi na inisogo niyan, akthiru dhikra hadhimil ladhat. Pakarakl i katarong sa kapatay. Ladhat ay al-maut. Pakarakl i katarong kano pakatbd sa kano angon anan ay al-maut. Na anda i palitiyaan ka, wasiyatan anan i jahil anan, tig iyan di ka pntarmi kapatay, atawa ka wasiyatan o Nabi Muhammad. Pakarakl i kapatay. Pakarakl i katarong sa kapatay. Kagiya na so kapatay na da ron i zani na maka-advice sa kano taw. Amay ka kabangay ka sa adviser, na aya ka ron tarmi na kapatay. Man arada wa'idan fal mawtu yakfih. Tig i Sheikh Abdul Hamid Kishk. Antaa i taw a galini sa ka-adviser na aya ron pakanay osto ron, enough ron, aya niyan tarman a kapatay. Ka antaa bs i taw a matakas i posong iyan a di gamk amay ka kapatay na imbitiya. Da di gagilkan sa kapatay sii. Gagilkan oto tanan. Man arada wa'idan fal mawtu yakfih. Na antaa bokit oto samba. Al mawtu kal bab wa kullu nasi dakhiluhu. So kapatay na mana bongawan, langon oto bo. Ita katawan kano i kakaoro. Kano i laki, kano i kanilay. Ogaid na aya osto na borok oto tanan. Na pagadilan bento ka makagilk.